Þá er komið að því að finna hver lykilverkefni vefs eiga að vera og í þessu myndbandi að þá ætla ég að fara í hvernig maður getur svona unnið með hópa fólki, ekkert stórum, bara frekar litlum, í að hugsa um hver eru markmið vefs, hver er markhópu vefs og hver eru helstu lykilverkefni vefs og bara hvaða lykilverkefni er. Það er oft gott að byrja svona vinnu á því að sótgreina vef og gera þess að vinnu fljótlega í framhaldi af því og það er þetta að gera þetta bara í beinu framhaldi af sótgreiningafundi en þá verður kannski dagur svolítið langur því að þá eru að tala allan að 3 klukkustundir, jafnvel 4, sérstaklega ef það eru einhverjar pásur. Og en svona vinna við að greina lykilverkefnin eru svona myndi segja lágmark klukkutíma vinna. Jafnvel gera ráð fyrir 2 tímum, myndi ekki hafa það svona kannski aðeins ríflega. Og þetta er svona svipuð vinna við gerum sótgreiningunni og það er bæði að gera hana í netheimum og raunheimum. En það sem maður þarf að hafa í huga þegar maður er að tala um sjálf lykilverkefnin, að þá er maður að tala um markhópinn, notendur vefsins. Það sem er svolítið mikilvægt fyrst að vita svona hvert er hlutverk vefsins, markmið vefsins, svona gróflega allavega, og hver er markhópurinn. Hvaða hópur er komin inn? Er þetta 14 unglingar? Er þetta eldra fólk? Er þetta allir? Er þetta foreldrar á ákveðnum aldri? Er þetta kallar? Er þetta konur? Þannig að hver er markhópurinn? Skilgreina það áður. Og að því maður þarf að svona, geta sett sér svolítið inn í svona, þennan hugarheim þessara mannesku sem er þessum ákveðna markhóp og hvað hún á að geta gert hún kemur inn. Þannig að lykilverkefni er raunar það verkefni sem að notandi leysur hendi að kemur inn, hvaða upplýsingarþörf er hann í áður með kemur inn á veginn. Þannig að, nú skulum við skoða áfram. Og ég setti hérna bara svona grófa til á dagskrá. 60 mínútur plus 60 til 80 ætti að vera nóg. En, veist, þannig að þið þurfi svona áður að þú byrjar og hefur þess að vinnu þá skaltu fara svona í gegnum þess að þætti og áætla tíma því þetta fyrir líka eftir hvað eru margir í hópnum. Það er þetta minni tími það eru færri, meiri tími það eru fleiri. En annað, við byrjum á því að skoða markmiðin. Þannig að bara þegar fólk kemur inn, það eru þetta með eins og við vorum að tala um þegar vorum að tala um sótgreininguna, það er fundarritari, það er fundarstjóri og fundarritarinn er tímavörður og þeir eru búin að tímasetja dagskrána áður en þið komið inn á fundin. Og fundarstjóri býður út af alla velkomna, sérstaklega ef þið eru að vinna með einhverju fyrirtæki, einhverjum ókunnugu fólki sem að þið eru að hitta í ákveði annað skipti líklega eftir sótgreiningu, eða þriðaskipti. Og allan býða þið velkomna og svo skýra svona út hvernig ferlið er og hvernig dagskráin er og svo hefst dagskráin. Og dagskráin er þá þannig að við byrjum alltaf á að skoða svona markmið vefsins, hvert er hlutverk vefsins. Og til að allir fá að tala þá er langþægilegast að hver og einn, sem sagt bara byrja að segja frá konum finnst þeirra markmiðið og svo koll á kolli. Og það er ágætt að hafa svona eitthvað hámark sem við má tala, því að það getur alltaf verið eitthvað svona hóp, ykkur eitt sem þarf að tala endalaust. Þannig að þið getur gefið þá fyrirfram að sé hámark 200 á manni eða eitthvað en svona oftast þarf maður að geta pæla í þessu. Það er bara ef ykkur einn talar rosalega mikið þá gott að tímavörður svona sé með þetta það. Og síðan annað þegar allir eru búin að segja sitt og þá bara er umræða hvort að hvað fólki finnst og yfirleitt er nú bara þannig að fólk er nokkuð sammála svona hvert er hlutverk vefs. Þannig að þetta er yfirleitt ekki með tímavörð. Og það er sama á við markhópinn, gera það sama. Fólk segir hvað þeim finnst eru á markhópurinn og það er líka svona svolítið segir sig svolítið sjálft. En við fer svona aðeins ítali aðeins og eftir með markhópinn svona koma þar aðeins að hafa í huga. En síðan hana er samt í lykilverkefnin. Og þá er þetta bara allir að fá svona súperstykki í postitmiða og fundarstjóri býður allir að skrifa eitt lykilverkefni per miða síðan og svona alveg svo í sjóðgræningunni og síðan býður fundarstjóri fyrst aðalega að hengja upp sína postitmiða og segja frá og byrja strax að flokka og ef við erum á netinu að gera þetta að reyna að býða fólk að setja sína miða búa til ekki alveg á aðalborðinu og svona draga á síðan þangað þannig að fólk sé ekki að horfa það sem hinn er að gera. Því það er auðvitað hægt ef við erum á netinu alls á borði. Og síðan hann að, já, erum við með þessar límiðadoppur og svo stýri fundarstjóri umræðu lykilverkefnin sem flesta doppinar og svo kolla kolli og svo hvort allir séu sammál hver lykilverkefnin eru. Og svo bara í þessum frágang að hvað þið stýri upp þakka þeim fyrir og svo að taka myndir af miðanum að gera greina gerð fyrir þessari vinnu.
Og hérna var ég nú svona að með aðeins svona ítarlegar, pínlítið ítarlegar, þetta var hitt og svona meira yfirlit, að reyna að hafa þetta sama fólk að tók þátt í sótgreiningunni og raunar þegar sótgreiningafundurinn er settur niður að setja þennan fund líka strax niður og þetta þarf það að undirbúa þannig að þetta er bara nákvæmlega sama fyrir sótgreininguna. Þannig að sem að ég er búin að fara í öðru myndbandi en við þurfum í raunhöfum nægilegt rými fyrir svona til að geta hengt upp svona post-it-miða sem er svona límiðar svona og skiptir ekki máli hér með liti, getur þetta sami litur en öllu þessu ykkur litur bara kannski meira gaman og annað og að þessi súpustykki vegna þess að annars hver getið að flóra niður sem er hundlegalegt. Ógustlega leiðilegt orðin að hengja upp og svo bara dettar alltaf niður og maður reyna flokkar en að hafa þetta uppi og þetta liggur alltaf orðin eins og hráið á gólfinu. Bara, ég mæla ekki um því. En, heyrðu, og svo allir hafi penna, blýanta og annað, allir fáið svona limmiða depla eða ekki allir fáið að vera búin að redda sér fyrirfram því í lokin þá myndi allir fá svona fimm miða hver og hafa upptökutæki fyrir ljóð og það er að sama í netheimum, allir þurfa tölvu, aðgengi interneti, ákveða forrit sem er Stormboard og svo þarf þetta að bjóða fólki í Zoom eða Teams og þarf þetta að búa til educational board í Stormboard og ég held að væri bara ágætt að hafa bara borð sem er einn dálkur í. Verði ekkit að maður eiga alveg fleiri dálkar en maður vil hafa flokkunin sér dálk en ég er ekkit viss sem að þurfi svo miklu flokkun í þetta. Þetta er yfirlega ekki drosalega mörg atriði. Það er mjög algengt að séu svona 5, 4 til 7 atriði sem þetta endar í sem eru lykilverkefnin. Og ég myndi ef þetta er endur 10 eða 20 þá þurfum við að reyna að fækka og fá fólk til að minga niður því það er alltaf mikið. Ég myndi segja svona 7 væri svona max. 5 er bara frábært. En hérna var ég bara svona að fara í nákvæmar að við byrjum fundin á að fara ringin, ég var búin að tala um þetta aðan, en hver og einn segir það sem honum finnst. Og síðan þegar bara er umræða og við komumst allar niðurstöðum. Þannig að þannig erum við komið bara með markmið og hlutverk verksins á þessari stundu. Opboðslega þægilegt. Og þetta geta verið svona bara svolítið vítt, þetta þarf ekki að vera opboðslega þröngt, það er líki verkefni sem skilgreina vefinn svona nánar. Svo er það markhópurinn, það gerir það sama, fyrir hringinn og umræðan saman. En það sem að er svolítið sniðið að hugsa og ræða aðeins, að því að það er ekki bara kannski segjum að sé fullari fólk eða almenningur í Íslandi. Heldur þurfum að pæli því, er eitthvað munur á því, er við verðum kannski frekar allan þeim sem að hafa meiri fjárhag eða eru í námi eða eru í að vinna iðnaðarmenn eða veist það getur verið alls konar. Þannig að við þurfum að reyna að setja svolítið niður atrið og ræða atrið sem að hana geta hjálpa okkur til að skilja markhópin betur. Þannig að svona aðeins aðgreina betur, ekki nóg bara að segja konur 20 til 30 ára, heldur hvernig konur, hvaða konur, ég meina við erum mjög ólíkar. Þannig að kannski getur tengst meira konur sem hafa meiri kannski þessi áhugamáli eða þessi meiri menntun eða eru kannski meira þessu starfsvettvangi eða eitthvað slíkt. Þannig að reyna svolítið að skoða þetta. Og svo getur líka verið svolítið gott þarna svona aðeins að flambra hvað markhópur ná að geta gert á vefnum. Svona bara svona almennt, það þarf ekki að vera mjög nákvæmt, það verður síðan lykilverkana veginn. En aðeins svona, þannig að þið séu svona áður kannski fyrir með lykilverkana við séum mjög sammála um það, hver er markhópurinn og hvað markhópurinn á að geta gert á vefnum. Svo er það þessi lykilverkefni vefsins og það eins og ég sagði, við notum súpustykki með það, nú er ég eiginlega að endurtaka mig, en ætla samt að gera það. Gefið 10 mínútur í það. Leyfið fólki að fá 10 mínútur til að setja lykilverkefnin. Það veitir ekkert aðeins og við höfum nógan tíma. Og svo bara þegar allir eru búin að gera sína miða og eins og ég sagði, ef við erum með þetta online, svo í Thornport, látið fólk safna miðanum sínu hér og svo getur það dregið það yfir á borðið. Þannig að fyrst kemur Gunna upp og hún fer og dregur og reynir strax ef það er eitthvað flokkun, annars bara kannski ef það er ekkert margir meira þarf þess ekki. Og segir leiðinni frá hvað hún hugsa og svo kemur hann Kalli og svo koll á kolli. Og svo þegar þetta er búið þá eru umræður um þetta, nei, glemdi, glemdi, glemdi. Þá fá allir fimm, við höfum enga umræðu fyrst, fólk bara kynir þetta og segir frá. Þá fá allir fimm límiða hver, svona ykkur að depla eða stjörnur eitthvað svo leis og hver á einn á að fara upp og líma á.
Ef við erum online, þá þurfum við að finna einhver aðra leið. Ég var eiginlega ekki búin að hugsa það núna áður en ég er að tala. Hvernig við notum deplan online? Hvort að við látum fólk bara fara inn á hvert spjald og að getur, ég held að fólk geti editera. Við þurfum að prófa þetta fyrir fund. Ég er líka að prófa þetta. Eða hvort það sé eitthvað myndir, það er raunar hægt, ég gerði það nú ykkur tíman. Ég setti inn mynd, já, ég setti inn myndir af stjörnum og fjölfaldið og létt sko fólk draga inn á. Það var þannig sem ég gerði það. Ég gerði það í raunar annari tegunda verkefni. En við, semst, við erum búin að hugsa þetta fyrir fram fyrir fundin, finna lausnum því hvort að fólk var hreinlega inn á miðana, bara merkir eitt X eða eitthvað svoleiðis. Þetta er að ég held að fólk getur með hjá hvert öru. Ég er ekki alveg samt. Og annar, nú er ég ekki nógu lundubúinn. Ég bara glemt að hugsa um þetta þangað til núna. Og en allavega, eða þá að vera með litla myndir af svona stjörnum eða rauðum deplum eða eitthvað slíkt og fólk getur svo bara dreyið þá inn og vera þá með nógu marga per aðila. Og síðan þá kemur í ljós að þetta verkefni eru komið með 5 miða, þetta 3, já og þegar fólk setur þessa miða inn á eða límir inn á þá má það taka, ef þið finnst þetta líkiverkefni rosalega mikilvægt, þá getur sett alla 5 miðana þangað, alla 5 límiðana, eða það finnst, eða það getur dreift í að 5 miða, ekki sett á 3 miða þennan, 2 miða þennan, eða 2 á þennan og 2 á þennan og 1 á þennan, en þau ráða alveg nákvæmlega, semst raunar á hvaða post-it miðan þeir nota þessa 5 punkta sína. Og svo í framhaldi þessari vinnu þá ræðum við þetta, þá vitum við ok, þetta verkefni fekk mest 7 punkta. Og hvað finnst ykkur um það? Og svo ræðum við það og svo tökum við næsta og svo koll og koll. Oft er þetta eitthvað sem tengist þið er eiginlega sama. Og svo svona taka svona saman, er allir sammála, erum við réttir leið. Og þá erum við komið líkilverkefni versins eftir þessa rúmlega eins til 2 klukkustunda vinnu. Þannig að þá er bara hefst eða já, skemmtilega vinnan við að vinna út frá því, við að upplýsingar hann að vefinn.